Jotto Tiprasa norokno chobani chibai tei phung kaham. Tini agulini simi himmang himmang Delhi o phai sok phailaikha. Delhi o tei aguli o je himlaimani kwcharo kwbangma koktwma, kwbangma birman, kwbangma simung, kwbangma uansukmung bwkhao chobwi naharkha, tei norokbo chobwi naharna nangnai. Tini ang uansugwi maya, dophani bagwi mohai khe yapri salsa ma sewani hinwi. Wngwi mano sinjo, phiyaba sinjo phano yoksana muchugwi chaitokmungo to mwsa mayung misip mothonani se phano kom chatiyokliya. Ani jora tei ang chatiyogwi naikha, sinjo wngwi tong phano. Phiyaba kobokmung kaisano norok jara mwsa mayung misip mothona kotor kotor sinai nuknairok, norok tini dophani bagwi bwskango phai bacharakya, kok sarakya. Phiyaba nijini post position abono banchi rwna bagwi protocols tei political barriers abono se norok torjagwi nai, uanajagwi tongo kursi bachoknani. Kursi bachokna bagwi se norok 75 years Tiprasarokno bachokliya. Tini Tiprasarok hachugo thangwi naidi, twi ma nungya. Norokni kursi, protocol, party line, party barriers ni bagwi. Norokni tongthok chathok tei political show off, aboni bagwi tini Tiprasani siklarok Shillong, Guwahati, Bangalore, Hyderabad thangwi naidi, pungwi thangkha. Hoi hotel o, hoi restaurant bar o, hoi truck driver, taxi driver. Muchugwi tongthogwi kebo buini hao, phatar hao nijini hano yakarwi thangya. Norokni bagwi baidhyo wngwi borok ma thangbaikha. Delhi, Bangalore ni khoroksa khoroksa thwi kiphilo. Hyderabad ni khoroksa khoroksa sikla sikli thwi kiphilo. Oboni daitto sabo naharnai? Tiprasa bai Tiprasa rok chubalaiwi kwthwi tubulai tongo, naharlai samung rwlai tongo. Kintu jara dophao ang se leader, ang se kotor hinwi uansuknai rok, norok tini responsibility naharya. Election phaiphuru dopha muitu mano. Elections phaiphuru lukurokno muitu mano. Votes ni bagwi, post position ni bagwi kebo kebo nijini Tiprasani against no khorang kwrak khainai, phan kwrak khainai sawi bachawi mano. Tini sadharon sinjo David Murasing no dophani bagwi choba khaima jagao, bo choba khaima jagao jotono request khai ang kos kobogo. Phiyaba a je request khai kobokjaknai rok chubana le koi, bo bahai khe thangkha, bo bwtwi khe thang tong, abono bichar bisleson khai se borok kulpai liliya. Ang tamo san sanya, abono jukti khondon khainani, abono bahai khe hamya sanani, Abono twi se borokni chorcha, matha betha. Tiprasa hachugo 70-75 bosor democracy ni pore bo, norokni netritto rajnitik ni pore bo hatai kotoro twi ma nungya. Hachugo mai ma chaya, Tiprasa sikla rok berojgar phatar hao thangwi samung tangwi ma tongbaio. Politics o jara norokno logi rwkha, borokni nok tini bo kwbai kichik. Tini hathai hapung lama lamtrong Tiprajwk rok, chini ma rok, je ma songno chwng respect sonman khaina nango, nogo tonina nango. O ma rok lamao tini muya mui gandrwi bolongni laiphang muikhun dwisok phalwi nai lamao tini rignai kichik kanwi nai khwnai thapro pur khe asukjak garini dula drum drumo. Tini chini bwrwi rok na Agartala, na Udaipur, na Sabrum, na Dharmanagar, kunu jaga safety kwrwi. Salpotini romphrejakmani case, bwtharjakmani case, norokni kunu chinta kwrwi. Norokni kwpalo kolom twi thopsa kwrwi. AC room, AC gari. Waisa waisa hwnkhe fresh khe phainai, photo kwchwng khe bujagwi nai, khulumwi nai, kaisa poster banner swnamwi rinai, gari mangna buino rohorwi nai, rang 500 taka rohorwi nai, jonosabha phairwi nai, khoroksa tei khoroksa neta no bukhuk sitra bai kullainani dopha wng bai yokya. Bharat sadin mamani amo bai Bharat sadinota maya. Rani Lakshmi Bai, Tatia Topi, nini Tipu Sultan songni bolidan. Bhagat Singh, Rajguru, Sukhdev ni bolidan. Lala Lajpat Rai ni bolidan. Netaji Subhash Chandra Bose, INA ni bolidan. Amo bai se Bharat borsho yogo. Mahatma Gandhi ni sacrifice. Fidel Castro, Che Guevara haino wngwi maya lal janda twima bai. Aggressive kok sama bai Hitler phano wngwi manglak. Hitler ni bo principle tongo. Hitler ni bo sacrifice tei bini bo dedication tongo. Hitler no phano onek sacrifice khaina nango. Compromise to Hitler khailiya. Sak sak guli khaise thwikha. So, Tiprasa no phiyokna bagwi, Tiprasa rok yoksama manna bagwi, tini Tiprasa rokno chubachu khainai, swkangwi nai norokno leader swnamo. Borok bai leader swnamjakmani yagulo norok borokni bwskango no chosma kosom kanwi nai show off khaio. Sabno bolai, sabno bwskango thangwi kung sukjak, sabno misbehave khai, sabno bebohar hamya khai norok, sabno sak nangya wng je voters norokno leader swnamwi rohorkha, je public norokno mole chini bagwi kok sanai, mole chwngno job rwnai, mo chwngno phiyoknai, mo chini bagwi khairoknai hinwi uansuknai norokno asanai, norokno asanai borokno se norok tini sak nangya hanang penang khai. Amswk porjonto uansukmung kwrwi dopha bahai khe yoknai. Dopha phiyoknani to hachalni kok se. Aboni bagwino dopha yoksama manna hwnkhe kolom twi tei thwi, sacrifice, dedication, tei aboni loge loge manner tongna nangnai, tei kubui kwthar tongna nangnai. Aboni bagwino sao, tini ang Agulini simi Delhi himwi phaimani chikonsa step khusi. Dophani bagwi chikonsa kaisa ani pharima jora twi chatiyogwi naima se. O jaga o norok joto pal khe jodi wngkha hwnkhe to tini no Delhi o talk khaina bagwi ma achuknani bagwi kendro sorkar baidhyo wngma thango. Overall jodi norok joto politician jodi thansa khe phaikha hwnkhe, kintu tangwi phariya. Non political barriers, ego problems, tei norok selfishness ni bagwi. Norok aswk selfish wngkha khe lukurok le biyango thangnai, sabno asanai. Tam lab norokno loge rwui. Tini o ang choba khaima jaga norok se ekrego, norok se somalochona khaio, norok se naisirjago, dophani bagwi choba khai hinwi David Murasing no. Kintu Tiprasa, je Tiprasa rok norok twi khanwi maliya, a Tiprasa rok no mineral water twi khanwi rohoro hachukni Tiprasa rok. Je Tiprasa no norok chamung kaham, tongnani bagwi kaham sep, rojgar rwi maliya. A sikla rok, truck driver rok, taxi driver rok, samung tangsanai rok tini ano kha khulogwi loge tei donation rwo. Tei Delhi o tini phaijak. Hachugo chini ma rok miya gandrwi bolongni muikhun 200 phalwi lama kinaro 100-200 taka phano rojgar kwrwi. O buma bwsarok tini kwbagwi kabwi rohoro. Boni yaphao 500 tongkha khe, 1000 tongkha khe borok chubao mai motom charwi rohoro. Phiyokna muchungjakha jotono. Phiyokjakna muchungjakha. Kintu phiyoknani bagwi chaitongnai kebo kwrwi, kebo uansukya. Rajnitik. Tini aboni bagwino sinjo manung kharo. Mwsa mayung khorang tisaya. Mwsa mayung mwthangna bagwi bachaliya. Mwsa mayung sapung hopung choba khaina nokharnani ungklogo se swngwi tongsio. Mwsa mayung to kono din swngya. Khitong kokoi khe tongnai simi se swngo buini ungklogo. Phiyaba mwsa mayung norok gosewi tongo. Misip mothana gosewi tongo. Choritro hwnkhe khitong kokoi khe buini ungklogo swngnaini se wngwi tongsio. Belai khe khao dukhu nango. Phiyaba lukurokni hamari, lukurokni himmot tei lukurokni loge jotodin tongnai, totodin Tiprasa kwthang tongnai tei Tiprasani imang abono baithang khainani bagwi jeswk nangma joratwi choba khainani bagwi David Murasing tiyar tei David Murasing loge bubagra bachawi tongnai hinwi kok rwjak, tei bachawino tongnai hinwi ang kha khlaio, tei ang kha khlaio, tei norokno kobok haino hai tini tei waisa norok party ta hindi, jati hinsidi, norok post position ta hinsidi, chini chwrai chikon chikon rokni borokni future generation ni bagwi uansuk sidi. Waisa phaidi. Pal khe thansa khe choba khainai le. We can do it. Telangana jodi phare kha khe party ni line o phatar thangwi Congress, CPM, BJP, regional parties joto thansa wngwi Telangana ni bagwi khorang tisanani. Why not for Tiprasa? Why not for Greater Tipraland? Why not for Tiprasa Accord? Why not for the 125th Amendment? If we are reunited, everything is possible. Nothing is impossible. But if we are divided, if we fight against each other, then nothing will be possible. Thank you. Dhanyabad. Tiprasa ayok lokthung.